Nabi itu masuk kamar mandi selalu pakai kaki kiri. Ternyata dokter meneliti, kaki kiri itu hubungannya dengan paru-paru. Na iyaro aje atauwe hubunganna sibawa jantungnge. Makanya ada orang masuk kamar mandi, ya, jantungnya kerang, nasabari makkeda, "Eh, maja pappaneddikku, mate ilaleng WC." De nasetang-setangeng, tapi karena jantungnya itu kaget. Tonaro passabarang ko cemmeki napagguruki tu nabitta, ko cemmeki bolloi jolo ajeta. Ya. Aja tappa bolo ulutta, ajeta jolo. Purasi ajeta, menreni ko salangkatta sebelah tau, baru sebelah kiri. Setelah itu diamkan sejenak, messu matu pellai, hawa panas itu keluar. Hawa panas keluar.